Cześć, jestem z wami w moim ogrodzie. Jest u mnie dr Istvanem Santha z Węgier, etnograf badający Syberię, ale przy okazji zupełnie naszej rozmowy opowiedział mi historię o zatruciu jego żony i córki przez cisa. My wiemy, że cisy są trujące, natomiast że można jeść te właśnie pomarańczowe osłonki wokół nasion, natomiast oni nie wiedzieli i po prostu połknęli całe właśnie takie pseudo owoce cisa, osnówki cisa z nasionami, no i było bardzo nieprzyjemnie i o tym chciałby opowiedzieć. We have a garden not similar to Lukacs, but we have a garden and we live not in that countryside, but we chose the borderland between steppe and taiga, so practically our village in the mid, and not taiga, forest, steppe and forest. And we visited. It is practically urban place, so it is a village, yeah. It is the not this village, but this region is the heartland of father and all the relatives, and there is an aristocratic arboretum in this territory. Practically, it is part of urban village. The village is Alchut, and Felchut is the village, and Alchut is the arboretum. And we visited simple because Tanya is really interested in all of this stuff, and the kids was very small, that maybe 3 years were Sophie and 4 Grisha, but Grisha very conservative, Sophie very experimental, and we found cisa, this one, and cheese. And they are free running there, and it was even the time of harvesting. So there was this very attractive orange fruit. Yeah. And Sophie experimentally tried it. How many did she eat? I think because we had a guide, a local guide, and an old lady, and she was frightened at that moment. So only she had knowledge about cisa. Sophie ate it. How many? I think maybe 1 or 2. Probably. Really? And your wife also did? And my wife Tanya, because she had any knowledge about it. But she after frightening our guide, my wife Tanya made a control. So she tried as a control. Is it really or not? How many? I think also 1. And swallowed, yeah? Yeah. But the question, we had no knowledge, but just checked. Że na wycieczce do arboretum na zachód od Budapesztu Istvan z żoną i dziećmi poszli tam i właśnie córka 3-letnia zjadła 1 lub 2 jagódki, tak zwane jagódki, to nie są jagódki, osnówki cisa. Synek 4-letni nie zjadł, bo się bał takich właśnie eksperymentów. No i też jak przewodnik się przestraszył, to jego żona tak dla kontroli też połknęła 1 owoc z nasionkiem. Because you know, this was or starting this life, it was 10 years ago in Hungarian countryside, and checked on internet what's happening, and there was no any good explanation about this, that it is all going to death. So what was the symptoms? No, there was no symptom. And the most important thing, on the field side, besides the tree, they tashnil. They made it, how it is, tashnit. They vomited. Yeah, but it's nothing, so no sense, it is very quick, so no. And we checked it, and we needed to go to the hospital, to emergency department. No i jeszcze w arboretum obie zaczęły wymiotować i poszli na izbę przyjęć. They were very frightened. Sophie in the kids department, Tanya urgent emergency, and also Tanya at the adult one. And Tanya was suspected that because of Russian, that she would like to kill
a Hungarian daughter. Oh my God. Jako że jego żona jest Rosjanką, jak poszli do szpitala, to ich oskarżyli, że to jest żona Rosjanka, ma dziecko węgierskie, półwęgierskie i pewnie chciał popełnić samobójstwo albo zabić dziecko. They cannot do anything. So simple waiting for, I think, 36 hours. And that was the 36 hours, nothing happened. Nothing happened, and that was our luck. But the story is, which is important, because it became our secretary. I prayed in this period to this tree not to take out our wife and kid, and that this cisa, this special cisa, is our secretary. Your secretary. Yeah. And we frequently every 2 years present some stuffs, and we have in the arboretum we have ribbons and all the stuff. So it just vomited, nothing more, but they vomited, both of them. Yeah. Both of them. No i na szczęście potem nic się nie stało, zostali w szpitalu 36 godzin i teraz ten cis w tym arboretum stał się ich świętym drzewem, wieszają tam wstążki i przynoszą mu prezenty, bo on się, jak one były w szpitalu, to siedział pod tym cisem i się modlił, żeby nie zabierał ten cis życia żonie i córkom. Także uważajcie z cisem. I jeszcze jedno, zapraszam Was do obejrzenia filmu na moim kanale angielskim, bo może nie wszyscy wiedzą, ale mam też kanał w języku angielskim i nie wszystko, co jest po polsku, tam publikuję. Są często wywiady po angielsku. I właśnie jest wywiad z Istvanem na temat jego podróży do Syberii. Istvan spędził 5 lat na Syberii, badając syberyjskich szamanów. Także bardzo ciekawy wywiad na tym kanale można znaleźć.